Malawi Brief. Kusamvana kwabuka ku chipani chija cha UTM mpaka nazafika potengerana ku polisi ndipo zambiri alongosola amayiwa. Mwaswera bwanji pa gulupu pano. Ine ndi Mala Manyoni wakunankhaka constituency. Andidzulo nandira kalata yoti ndipite ku polisi akundifuna. Ndesi ndinapiteko payona kuti kalatayo inabwera yopanda zidindo. Yopanda chidindo china chilichonse chokhuzana kuti ndiya ku polisi ku Kanengo. Ndelero madzulo ano yabweranso kalata ina kuti mawa ndikufunika ku polisi ku Kanengo. Ndikudziwa kuti pa gulupu pano paliyenda masipaya akanjere. Nde amene uli masipaya akanjere mwauza akanjere kuti mawa 8 o'clock ndikapezeka ku polisi ku Kanengo. Tikakumana ku polisi ku Kanengo kuti kalata ndalandira. Koma chomwe ndinganene akanjere ndino abambo ofesa chisoni kwambiri. Ndipo ndino abambo opusa, makhanga ndino abambo ochenjera koma ndino abambo opusa. Choti mudziwe inuyo ti mwapha akambala. Inuyo mwapha akambala andi akambala mwayika pambala nganda chifukwa chozochitika zanu. Andi akambala makukhulupirani kwambiri amakuyikani 100%. Osadziwa kuti akambala akusungira chilombo. Andi akambala nayi ndi chiyembekezo kuti 2030 azayima nawo chifukwa cha inuyo mmapasa mphamvu. Mphamvu amazitenga kwa inuyo kuti mwamenyera kampeni mugwirana nawo ntchito akambala mpaka na 2030 ku convention. Koma ababa zavuta. Ndiye chimene chikuti ndabwisa nchokuti inuyo simufuna kuvomereza. Kuchipani akuzani kuti muime kuchipani. Akuyimitsani akanjere. Akuyimitsani kuti kuchipani muime. Koma inuyo muli ndi matukutuku okuti paibe munthu amene angakuchoseni kuchipani. Chipani ndi chanu, chipani ndi cha akambala. Choti mudziwe tu akambala pa ukasanga pange chipani. Chipani tu ndi anthu. Ndiye ngati inuyo mukusemphana zichewa ndi anthu. Muona ngati kuti akambala angawine kukhala president zosatheka. Andi akanjere choti mudziwe mwapanga zinthu zambiri ko basi kuchipani. Mwapanga zinthu zambiri kuchipani andi timakupatsani ulemu. Andi dzana nayankhulapo pa nkhani ina yake dzana nayankhulapo. VN ina yake nazayankhula ineyo dzana. Andi zimene ziyazo ndimayankhula zija sikuti ndinangozipeka mmutu mwanga. Fayoti zina zimachokera pakamwa panu. Andi ku polisi mwana kuti mwakadisumira ku polisi fayoti ndi nkhani yokhuzana kandi thoko kani nkhani yokhuzana ndi akambala kani nkhani yokhuzana ndi inu. Ndiye choti mudziwe inuyo thoko munamuyalusa kwambiri. Andi manena sono khakona kuti thoko pano pa nyemba zimene amagulitsa analima ka nyemba kandi kulumbadzi kandi kuti munayankhula pakamwa panu kuti ndrama za nyemba pano pa zatha. Pano pa ndrama zochoka kwa akambala kuti azidya kuti azipangira kampeni nthawi imene ija. Andi chinachi chomvetsa chisoni kwambiri kuna kuti kuma primaries anawina ndi asukali. Koma inuyo munapanga chothekera ndi akambala kuti mpaka na asukali asawine ayimene kuno ndi thoko. Ndiye ife muona nyasa zimene zimachitika. Ifake tinapanga chisankho chena kuti inuyo sitinga thoko wowinayo ife sitingapange support. Andi ife tinapanga support munthu amene timaona kuti atithandiza. Ife kwa ife sikunali koyenera kuna kuti kampange support thoko zosatheka. Ife tinapanga support munthu amene timaona kuti ife munthu uyuyu bwe timpange support pazifuka za inuyo. Andi kuchipani kunali anthu kuchipani kunali anthu osati amasewera ku UTM. Andi UTM anthu amayikonda kwambiri. Andi tinali osangala kwambiri kuti ku convention anawina ndi DK. Faketi madziwa kuna kuti olompando umene akanana kuti mpando upite kwa akambala. Akambala sangasunge anthu. Akambala sangaendese chipani chifukwa cha khalidwe. Pena pake khalidwe la munthu limaonesa. Chikhalidwe cha munthu pena pake chimaonesa kuti kodi izizizi munthu amene iyi kuti timuvotere pamawa adzatisunga kapena madi zanyozeka. Andi mukumbukira inuyo inapangapo kampu ya inuyo kwa akambala ndapangapo kampu. Ndikana kuti enda sanje tuchitipa. Koma zinakanika mazita mandira kuna kuti akambala ndo wina kale. Ndo wina kale chifukwa chani cha marama amene munkapanga. Andi ndale tu ndichikondi ndi anthu. Ndale ndichikondi ndi anthu. Ndiye inuyo mazita mandira kuti palibe munthu amene angatenge udindo wanu, palibe munthu amene angakulamuleni. Andi simungamvere DK
andi ulibenso nthawi yokuti mukasapoti DK ndiye pano pamwaona mulungu zimene amapanga pano pa inuyo mwayimisidwa pano anu uja ena so autengi afuna kugwira nawo ntchito andi ine mawa ndakonzeka kupita ku polisi uko ndipita fayo ine siyo ine ndiosalakwa ndipita ku polisi fayo ndine osalakwa koma musasokoneze anthu musagawise chipani andi timu yanu imene muli nayo ija timu yanu imene ija timu yonse ija imene ija ikukapuma faka sitingatenge nyasi kumalo yesa kuti zikhale ku UTM sitingatenge nyasi ku Kanengo district na kuti ayi nyasi izi zikakhale ku Kanengo district never andi inuyo uchitsiru wonse mene mwakhala mukupanga china chilichonse chimene mwakhala mukunena ife tinazisunga ndipo zili mmakutu mwathu timapereka ulemu sitimafuna kuti zinthu zizinene takhala kupatsani ulemu kwa poti mwaziyambisa nokha zoyankhula andi ineyo kuyankhula ndimayankhulira pa group ya UTM sindimayankhulira kumbali kapena kunyumba kwanga ndimayankhulira pa group ya UTM koma nacho khayo ena kuti kunyoza DK pokhapo ndi sitimalola olo pang'onong'ono pomwe ndipo sitimalola olo ndi pang'onong'ono pomwe inuyo pitani muyambise chanu chipani nanga tikuli azibambo ena ake azibambo opusa azibambo osokoneza chipani inuyo muli pa number 1 kwambiri chifukwa chani chimene chimanyasa bambo inuyo munthu wa udindo wina aliyese anampasa udindo wake ku district kandi ku constituency koma inuyo munatenga maudindo onse aja ngati maudindo anu ngati maudindo kuti akubanja kwanu okuti kukhala ndi ana anu pakhomo ndikumati iwe upanga zako kuti iwe uzisesa iwe uziphika iwe uzikolopa ndizimene munatenga ku chipani kuti munthu amene inuyo okanena ndikuvuliyani salu munthu amene simmamutenga mwakhala mukudana ndi azibambo ku chipani azizana anakhalakhala pasi fa ikhayedwera lonunkha anthu anachoka akalowa chipani china fa chakhayedwera lonunkha ndiye panopa ndafuna kukuwuzani kunaka kuti mawa ku Kanengo tiye tikakumane ku Kanengo kumene mwangatisubirako ine ndikunena za chilungamo ine manena za chilungamo kuchoka pasi pa mtima wanga za chilungamo sikutiso kapena kuti pali munthu amene ndipo pa ine ayi ine ndindekha ndakhala ndikuziona ndi maso angawa sikutiso ndine mulendo kuno kunankhaka ayi ine si mulendo andi ndakhala ndikuyenda ku BICC ku airport ndakhala ndikuyenda kumene kuja anthu amati akakuona inuyo kunjenjemera ndiye pano ngati chili chizimba chasuluka mwina mupiteso kawiri kumene munatenga chizimba chanu mupiteso kawiri mukayambireso 1 kuti mwina kapena kubwereranso ku UTM koma pano pa UTM anthu anatopa nanu abambo inuyo chifukwa cha uchitsiru wanu ku chipani sikopangira uhule ku chipani sikopangira zisembwere ngati zimene mapanga inuyo acheyalede ndinali ngati banja andiso acheyalede pene makende opusa Maizulu chifukwa chani Maizulu takhala tikwalangiza takhala tikwauza kuti abambo wangu ofuna kukuvulani ku chipani mu dzina la chipani koma ndi mayi opusa kwambiri mayi opusa ngati amene sinamuone ineyo ayi moyo wanga wonse amene anyazisa mbiri ya chipani azibambo ambiri ku mabanja anthu ambiri azibambo ambiri apakaliza azikazi awo kupita ku chipani chifukwa yani khalidwe lonyasa ngati khalidwe mapanga inuyo Maizulu ndi akanjere plus ya secretary yako angona amayi Chilambe noseni makhala muyenda ndi akanjere ife timazidziwa pala anthu ambiri amene makhala muyenda ndi akanjere ife timazidziwa amene masokoneza chipani anthu amene amakutengani ukakhala zochitika amakutengani inuyo nokhanokhaso nkumalimbana nokhanokhaso nkumaululana chifukwa cha uchitsiru wanu ndi apapo timwaziyambisa nokha koma nkhondo imene mwayiyambayi simuyikwanisa kuyimaliza chimene mudziwe ndi chimene chocho andi ku UTM ndipo ndife osangalala kwambiri fa tinatopa nanu nyasi zanu tinatopa nazo ndife osangalala kwambiri kuti inuyo ku UTM mwachoka ndipo simuzabwereranso ku UTM apo ayi mpange chipani chanu choti muzikapangira nyasi zanuzo mwina muzikapangira mabanja anu amene mapanga ku UTM msonkhano pa baisi pajapo thaina yake makumbukira na msonkhano pa baisi andi munanena nokha ndipo akamwa pano kuti inuyo simungapange support kabambi inuyo pali munthu amene akupanga ndi support amene akupanga ndi support inuyo ndi Akambala amene akupanga ndi support andi Akambala mwanyazisa dzina lanu Akambala chifukwa cha akanjere mmatenga 100% koma akunyazisa ni dzina lanu chifukwa cha zochitika zanu mapanga zinthu mwachibisira kumabisala mabisaliya kwa akanjere mapanga misonkhano yanu
mwakhala mukupanga zinthu zosiyana kumauza anthu ma district governors nzanu anyi musamapange support kabambe koma lafotera kwana pa mulungu wakana. Pitani mwamtendere kabiseni chanu chipani pano papa munthu amene angakulandireni kuti aya akanjere bwerani kuno ku UTM tigwirana ntchito limodzi palibe. Pitani mukayambise chipani chanu ndi akambala mukayambise chipani chanu koma na UTM palibe amene angalole ife anthu akumadera ngati Kanengo district natopa nazo nyasi zanu. Kayambiseni chipani chanu mabanja anuwo mukamangire ku chipani kwanu komweko. Pano mukuliralira papa iyayi mutuze chifukwa chimene mwachosera kanjere akuza chifukwa chimwe mwachosera kanjere simuchiza chifukwa chomwe akuchosera akuchosera chifukwa cha khadolano lonunkha khadolano lonyasa ndifaka akuchosa ndi ku chipani mwakokocha anthu dzulo mwalepa posta anu ayi mutuze mwauze anthu chifukwa chimene achosera kanjere ino simukuchona chifukwa chimene akuchosera azimayi opusa ngati inuyo samene mapita pamene paja kumakayima bana kuti ayi mutuze chifukwa chimene achosera kanjere simukudziwa chifukwa chimene achosera kanjere anthu opusa ngati inuyo sitinakoneni mati kakumana ku Kanengo komweko ndipo sindikopasa china chilichonse palibe inu simunabereke inu sitinachokere kubanja limodzi inu ndine palibe.